Ok, nyob zoo rau ib tsoom Hmoob thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no na. Hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj mob plab kem, mob plab kua txob, mob plab kem zaub kem mov kem dej kem cawv na, kem txhua yam. Yog hais tias koj noj mov tsis haum es kem, es koj los yog tej lub sij hawm koj nyob nyob koj noj mov tsis haum koj mob plab hauv loj hauv ceem, ces koj muab tus tshuaj no los zom kiag ib qho li ib me nyuam qab diav tes. Yog hais tias cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no no ces nej siv cov diav uas Amelikas cov diav yas na, ces ib nyuag nta diav los yog ib diav noj kiag npaum lus mus hauv plab hauv dej kub lug sov so lawm na. Ces nws yuav pab tau nej lub plab zoo kiag li 30 nas this, koj lub plab yuav ntaug kiag zoo kiag lawm na. Ho koj yog ib tug tib neeg uas mob mob plab ntev tau ntev nyiaj ntau xyoo los lawm, koj mus mus hoo maum los lawv nrhiav tsis tau koj tus mob, koj mus xoo fais fab mus, lawv hais tias mob tsib los koj mus xoo tsib tsis yog, xoo plab xoo nyuv los tsis yog na, tab sis mas lawv muab tshuaj koj noj los yeej tsis ntxim li na. Yog hais tias koj yog tus neeg zoo li no lawm no ces koj los noj tus tshuaj no na, koj los noj tus tshuaj no, koj noj tag ib pob li no xwb ces koj yeej zoo li na, ces koj yuav zoo ces ib pob xwb koj yeej zoo li los. Ces tus tshuaj no mas nws pab tau cov poj niam cev qhuav qhuav es tsis nyiam nrog txiv neej pw los los pab tau tib si na. Koj noj tag ib pob li no xwb ces yeej ua rau koj rov qab, koj lub tsev me nyuam rov qab noo tuaj mus na. Ces koj yeej rov qab nyiam txiv neej ib yam li qub los ho cov txiv neej uas lawv tsis muaj zog na, lawv tsis muaj zog, lawv tsis muaj zog ib tug txiv neej yawg lawm los muab kiag ib qho no los hov ua peb lub qe mij npos na, los mus cub kiag rau tus txiv neej ntawd noj na. Ua ib zaug peb lub mij npos ces muab xuab xuab ces muab nws ntsaws rau hauv peb lub mij npos muab cub na. Nqaij dab tsi los tau, nqaij qaib nqaij npuas los tau, muab txhoov kom mos mos muab ua lub mij npos. Ces koj muab cub peb hmos rau nws noj, ces nws noj tag xwb ces nws rov qab muaj zog, nws yuav muaj zog tuaj thiab na. Ho cov poj niam lub tsev me nyuam lub plab mog kub kub, mob mob plab mog kub lug na, es pheej zoo li mob plab mog kub lug, pheej zoo li yuav coj khaub ncaws dawb es pheej ua rau koj mob mob plab mog, los koj muab nws zom tsuag tsuag ib qho noj tag xwb ces koj lub plab mog ib tsam koj pw ces koj yeej tsaug zog lawm xwb no, nws zoo thiab no. Ho yog tias koj mob ntev ntev lawm no ces koj yuav tau zom noj tas li thiab koj thiaj zoo thiab no. Ho tshwj xeeb tshaj plaws mas yog peb cov poj niam Hmoob pheej mob mob plab kua txob, mob plab kab phaub, kem zaub kem mov kem dej kem ub kem no, noj tsis tau txiv mab txiv ntoo, ho tsis tau dej qab zib, noj tsis tau mov nplaum, noj tsis tau qub zaub qub mov, noj tsis tau nqaij txhiab nqaij ci, noj tsis tau ces yog nej mob ncauj plab heev na, nej noj tsis tau ces nej yuav tsum noj tus tshuaj no na. Nej noj tus tshuaj no tag xwb ces nej rov qab tau, nej rov qab noj tau zaub tau mov, tau qub zaub qub mov thiab ho tau dej txias, noj tau txiv mab txiv ntoo, noj tau kua txob, noj tau txhua yam os. Ces thaum uas nej noj kiag tag nrho ib pob li no ces nej hnov tau hais tias nej lub plab zoo, noj tau txhua yam lawm no ces nej kav tsij rau rau siab noj kom nej lub plab zoo tu qab na. Ces kuv los tham me ntsis me ntsis hais tias cov tshuaj no zoo mob plab kem, mob plab kua txob, mob plab txhua yam, mob plab mob nyuv, yog koj mus kuaj doctor lawv mloog lawv yeej kuaj tsis tau koj tus mob, nrhiav tsis tau koj tus mob li na. Es koj mloog tsis tau tias mob tog twg tuaj li no ces koj noj tus tshuaj no na. Koj noj tus tshuaj no tas ib pob no xwb ces koj yeej zoo li lauj. Koj yeej mloog tau hais tias ok, yog koj lub plab xoob kiag los yog koj lub plab zoo kiag lawm no na. Ces nws zoo heev no. Ces kuv muab tham li no los qhia rau nej txhua leej txhua tus, yog tias nej nyob rau sab Nplog teb no no los nej mus nyob rau sab Thaib teb Nplog teb nej mob mob li kuv hais no na. Ces nej, tus tshuaj no hu ua cag txiv lwm tsib no, nws tsis yog cag txiv lwm tsib peb noj noj tuaj plaub rau hauv, tsis yog hom peb noj noj na. Nws yog hom tshuaj txiv lwm tsib nyob rau pem hav zoov hav tsuag xwb na. Ces no kuv qhia rau cov nyob rau Nplog teb Thaib teb nej mus khawb los noj yuav pab tau nej, nej tsis tau mus poob nqi mus ob peb phav lawm na. Ho peb nyob teb chaws Amelikas no ces peb yuav tsum noj cov no thiaj li pab tau peb txoj kev nyuaj siab, tsis tau mus hu maum heev heev, mus mus los luag kuaj tsis tau yus tus mob. Ces kuv los tham li no qhia rau nej xwb es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, thov kom Vajtswv Yawm Saub foom txoj koob txoj hmoo rau peb txhua leej txhua tus nrog kuv thiab nrog nej tib si kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li no na, sib ntsib dua.